Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban. Depanca terus ari Studio B RTM Kuching, Iban Lemai Sareto hari 2, 19 hari bulan 7, begulai enggau aku Vanessa Mering. Kita ngepun ke ai berita, ai Iban enggau berita tu. Sarawak deka majak berjalai ke projek Perintah Menua nitiah ke ti udah delanggur. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madah ngena cara makro menutuk deka napi penanggul enggau atur ngelimat ke belanja ti dibantai Perintah Besai laban Perintah Sarawak bisi nyendiaka agia belanja ke tiap projek ti udah dilanggur. Bukan kita tidak berjimat, tapi kita rasa bahawa kita ada apa nama affordability kita ada, sudah dirangka dan peruntukan sudah sedia, kita teruskan. Kalau tidak, ekonomi akan merundum. Orang akan hilang kerja. Jadi untuk Sarawak, kita teruskan jambatan, RTP, semua jalan. Ia maksud ke jakut tu ba awam pengarang berita kesama di Kuching lebuh ke dipinta ngenang garis lalau ngelimat ke belanja rakyat. Setipak enggau atur ngelimat ke belanja perintah ti dikeluar ke Upis Menteri Wang kena hari lima tu tadi. Ditanya sekali ke perintah menua mantu tau ke ndak nerus ke projek perintah besai, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari madah ke perkaranya dekat berpanggai ba agia belanja menua. Ia madah henti perintah besai minta bantu hari perintah menua berjalai ke projek pemansang. Sidak sedia mantu ngena cara khas ngambil atur mayar pulai baru agih belanja ke dikena di pejalai enggau betul. Numbuh ke pengkalan udara bomba di Kuching enggau Kota Kinabalu Sabah, dia tu ba pengawal alai nuku ke Palanti Engkeman dikena nambah ke pengkalan unit udara bomba. Kendang udah bisik bakal di Subang, Pulau Pinang enggau Miri Sarawak. Sapit Menteri Pengawal Berumah enggau Local Government Malaysia, Datuk Seri Dr. Ismail Abdul Muttalib madah, tajak pihak di Sarawak pengkalan kendang bisik di Miri jam kediatu kemegak dikena Sabah enggau Sarawak dekat dipindah ke Kuching lalu palannya udah ditukuk. Nadai ngenang gau siliak pasal palannya Datuk Seri Dr. Ismail Madah nakak ke diatu awam begulai ngau Perintah Sarawak diatur ngau nadai penanggul. Lalu di Kota Kinabalu, pengawak numbuh ke pengkalan udara diatu benung buat pengawak ngatur awam begulai ngau Perintah Sarawak ndur nentu ke palan ti engkeman. Ia madah pengawak numbuh ke dua bengkah pengkalan udara tu dekat di pejalai ngau cara berenggat. Ia maksud ke jakut tu ba awam pengarang berita dah ti berjadi pengawak baris pentauliahan sijil sains kebombaan siri 1 2022 ba Padang Kawat Upis Bomba Tabuan Jaya Kuching. Berbanggonya Datuk Seri Dr. Ismail ngarap ke pemesai bomba di menua tu kelebih lagi sidak ti udah nembuk ke latihnya terus liat ati megai tanggung pengawak serta nyaga integritinya di raban bomba. 108 ikut pemesai bomba ngau masuk kursus sijil sains kebombaan siri 1 2022. Ti diatur ngau tuju merik penau ngau pengelandik pasal pengawak bomba yang kaum teori ngau praktikal ti ngena 13 model latih. Bak pengeraminya Datuk Seri Dr. Ismail Bisi nyerah ke anugerah pelatih pemadu manah ngagai tiga ikut penerima ianya Anderson Francis Chan nerima anugerah menteri keseluruhan terbaik lalu anugerah ketua pengarah praktikal terbaik diberi ngagai Camelia Kayang Rapi enggau Muhammad Zulkifli Fakarudin Noraidi nerima anugerah ketua setiausaha teori terbaik. Upis Menteri Pelajar Singapura sedia bergempung ngau Upis Menteri Pelajar Inovasi ngau Pemansang Penglandik Sarawak bak pengawak ngangkat ke pemanah perkara pelajar serta ngemansang ke penglandik bak perkara sains, teknologi, kejuruteraan ngau matematik STEM di Sarawak. Nitia ke sebengkah penerang madah ke program tu dekat mungkur pengawak bertukar pelajar, program pemansang kompetensi pengajar berkongsi ke penelebak bak penemuai pengajar ari Singapura ngagai Sarawak ngau program meransang rindu ke ngau pengelandiak bak perkara STEM. Kerjasamanya udah diawam bak sebengkah pengerami makai lemai ke diatur Menteri Pelajar Singapura Chan Chung Sing ngagai Menteri Pelajar Inovasi ngau Pemansang Penglandik Datuk Roland Sagah Wee In lebuh ia nemuai ke Singapura. Dulu agi hari tu Raban ari Sarawak bisi nemuai merik basa ngagai pengari Kaunsil Pemansik Perubat Bio ngau Palan Teknologi ngagak Bio ke dipegai Agensi Sains Teknologi ngau Pemansik Singapura ke megak dikumbai A-Star. Penemuainya megak maksud ke hasil gempung kerjasama bak pengawak pemansik ti ulih di Kemansang nyengkawam Palan Pemansik Singapura kelebih lagi bak pengawak ngemansang ke produk hasil ari biologi Sarawak baka barang pemakai, perisa, terapeutik enggau barang perubat. Berindik ari atur mindah betagang ketegal COVID-19, bisi sekeda palan lumba enggau main ke dipegai Opis Menteri Nembiak Lumba enggau Main patut lengkas diseruri ngambi ulih dikena baru laban sekeda ari palan nya dikena Opis Menteri nyadi palan kuarantin enggau ngubat COVID-19 PKRC. Saya ingin melihat sendirilah apa yang perlu dilakukan dan kadang-kadang kerana lebih 2 tahun tidak dipakai, memang adalah kerana orang pun tak dapat keluar untuk kerja ke stadium dan sebagainya atau menggunakan padang ini, we have to look into the repair works within to put out a list and then hopefully by next year kita dapat to repair to a state that everybody can go and use sekali lagi. Sapit Menteri Nembiak Lumba enggau Pemansang Orang Dagang Datuk Gerald Rentap Jabu mansut ke jaku tu ngagai RTM lebuh ti ngabas Stadium Bintulu. Ia madah ke Opis Menteri deka lengkas bejalai ke atur dikena nentu ke palan kendang udah bisi ulih dikena baru. Ngenang pekit nimbak ke anak panah antara sekolah-sekolah MSS Sarawak 2022 ti benung diatur ba Stadium Bintulu nyentuk ke 21 hari bulan tu, ia percaya pengau Opis Pelajar Menua Sarawaknya meri peluang ngagai atlet nimbak anak panah ulih bermain serta berpekit beendur ti nyata. Ini menunjukkan kita ada pool atlet yang bersama dalam sukan ini dan kita ingin melihat kalau banyak penyertaan, banyak lagi kita dapat pilih ke peringkat yang lebih tinggi lagi seperti sampai ke Sukma ataupun ke skuad negara. Berebak enggau Sapit Pemesai Pelilih PPD Tatau Sebawah Sektor Pemansang Nembiak Zulfadli Ahmad madah ke pekit ti kedua kalinya diatur PPD Tatau Sebawah. Ini adalah penganjuran kali kedua kita di PPD Tatau Sebawah di mana yang pada pada kali pertama itu kita telah adakan pada tahun 2020. Okey, untuk kejohanan kali ini kita telah menerima sebanyak 11 pasukan daripada 11 bahagian di mana melibatkan seramai 188 jumlah atlet bersama dengan 72 pegawai kejohanan. Pekit nimbak ke anak panahnya bisi mayuh macam kategori nyengkaum recurve bagi orang lelaki ngau induk ke umur 12 tahun ke bawah, 15 tahun ke bawah ngau 18 tahun ke bawah. Pengawal nutup pekit ngau nyerah ke perais dekat diatur kena hari 4 tu pukul 3 ngalih hari ba Stadium Bintulu. Siti produk dagang temuai ti berpelasar ke main asal Raban Bansa Dayak patut ditumbuh kena matak mayuh agi temuai datai ke Sibu. Kaban Kaunsil Negeri Adun Tamin, Insinyur Christopher Gira Sambang, madah ke sektor dagang temuai berguna bendar kena nyungkak pemansang ekonomi, ngambil setipak ngau juluk ati perintah ti dekatnya di menua maju lebuh datai buat tahun 2030 nyen elak. Boleh mencadangkan cadangan kepada Kerajaan Negeri Sarawak dengan Kementerian Pelancongan supaya kita menubuhkan satu mini culture village di sini, orang Iban, orang Ulu, begitu juga dengan Bidayuh, supaya kita menubuhkan satu, ini adalah satu tarikan kepada pelancong. Nyak lai yang minta Opis ti ukai di kuasa perintah NGO Dayak di Sibu bergempung numbuh ke produk dagang temuai ti ulih narit penatai temuai hari menua tumpu ngau menua luar. Ia mansut ke jaku tu bak malam mandang ke main asal Dayak bak dataran Tuntuan Kubujang Sibu. Ia madah produk dagang temuai bak siti-siti kandang menua berguna bendar labannya siti ari cara kena narit penatai bala temuai. Ia megak muji program mandang ke main asal Borneo BCF ke diatur udah manggai edisi ti ke-17 ke alainya siti ari pelasar endur ngetan main asal ngau adat pupu raban bangsa di Sarawak. Fitrasha Justin mujur dipilih jadi kumang pengerami mandang ke main asal Dayak Borneo BDCF ke tahun tu. Asal dari Bawang Asan Sibu, Fitrasha nerima perais RM2,000 di Sempulang Mahkota, Selindang, Trofi, Hamper ngau Kalung Bungai. Lalu lumur 2 tau ke Lulung ianya Felicia Raymond ti nerima perais RM1,500 di Sempulang Selindang, Trofi ngau Hamper. Clarissa Rinya Setian mai gelar Selinggar Matahari tau ke boleh lumur 3 ti nerima perais RM1,000 di Sempulang Selindang, Trofi ngau Hamper. Pekit ke diatur berserimbai ngau Malam Dayak BDCF tu dipenyadi ke Adun Tamin Insinyur Christopher Gira Sambang. 9 ikut orang ngau masuk pekit tu ti ngenak pakaian asal Raban Bansa Iban. Di Kuching, siku orang bebadi nyawa lalu siku agi balat bakal udah motosikal ke ditepan seduai iya ngelantak sebuah kerita ba Jalai Bako demalam. Kepala Polis Pelilih Kuching, ACP Ashman Bajah madah, ba penusah ke nyadi urung pukul 8.45 minit malam nya, motosikal ke dibai Azlan Adi, 35 taun, ti dalam pejalai ari Bako ke Demak Laut, ngelantak belakang sebuah kerita ti ngetu tengah jalai ketegal tayar pancit ngujungka seduai iya tepelanting ngagai tengah jalai. Orang ke nepan motosikal, Siti Khadijah Sudun ti beumur 44 taun, ditetapka nadai ba palan penusah tu ketegal balat bakal ba pala. Lalu Azlan ti balat bakal diatu agi ba wad ICU Hospital Besai Sarawak. ACP Ashman madah ke kes tu ngagai pengarang berita di Kuching. Kes tu deka dipansik nitih ke Seksyen 41(1) Undang-Undang Pengangkut Jalai taun 1987. Berita nya tadi ngujung ke berita Iban kitai ke lemai tu. Jaga pemeresi diri enggau tu aku Vanessa Mering madah ke diri mupuk dulu.